Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Сюресэз выльдэм улсын огдыре кӧня ке ужпумъёс сэрттӥськизы-пертчиськизы Пичи Пурга ёросысь Косой гуртын. Гуртэ сюрес но со котырысь инфраструктура гужем куспын лэсьтэмын. Ижкарын Россиысь калыкъёслэн ассамблеязылэн Приволжьея ресурс центрез усьтӥськиз. Усьтӥськоз. Отын Приволжск федерал округысь йӧскалык огазеяськонъёслэсь ёзчиоссэс дышетозы, ужаны юрттэт сётозы. Бусыосын ю-нянь октон уж азьланьтӥське. Пичи Пурга ёросысь 1-тӥ май возёсын туэ ужзы капчиенгес мынэ. Герӟаськемын со выль техникаен, возёсэ выль туала комбайн басьтӥзы. Та но мукет иворъёс рос-прос. Матысь аръёсы эм удысын выльдӥськонъёслы бадӟым саклык висъяськоз, усьтӥськозы выль эм объектъёс. Солы 2015-тӥ, 2020-тӥ аръёсы 3 миллиард манет коньдон уже кутыны чакламын. Со сярысь ивортӥз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв нырысетӥ элькун эмъяськонние вуылыкуз. Кивалтӥсь эм учреждениысь пӧртэм ёзэтъёстӥ ортчиз но больницалэн огъя ужаменыз тодматскиз. Эм удысэ выльдӥськонъёсты пыӵатон программая берло аръёсы нырысетӥ элькун эмъяськонни 500 миллион манетлэсь ятыр коньдон басьтӥз. Со улсын эм корпусъёсын тупатъян-выльдон ужъёс ортчытэмын, туала оборудование басьтэмын. Александр Соловьёв коллективлэн ужамезлы вылӥ дунъет сётӥз но эм удысын выльдӥськонъёс азьланьтэмын луозы шуыса оскытӥз. «Лесная сказка» кар сьӧры лагерьын сӧсыр пиналъёсты эмъянъя база кылдоз. Со тол но гужем но ужалоз. Сыӵе йылпумъян кутэмын туннэ элькунысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя министерстволэн коллегияз. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв тазалыкез утён огъетэн тодматскиз но министерстволэн ӵектосэзлы быдэсак дурбасьтӥз. Туэ гужем 1200 пинал тазалыксэ юнматӥз «Лесная сказка» лагерьын. Та учреждениез элькунлэн асъетаз басьтэм бере, отын трос нылпиё семьяосысь, анай-атайтэк но сюдӥсь-вордӥсьтэк кылем пиналъёслы сменаос радъясько. Чакламын на сӧсыр нылпиослы тазалыкез юнматон база кылдытыны. Инвалидъёс понна пандусъёс но мукет капчиятонъёс лэсьтыны 5 миллион манет висъямын. Вуоно арын лагерь сыӵе нылпиосты пумиталоз ни. Матысь куинь аръёсы Удмуртиын 60 сюрс квадрат метр квартираос лэсьтозы. Элькунмы Россиысь семьяослы улонни программае пыриз. Соя шаерамы эконом классъем юртъёс ӝутӥськозы. Одӥг квадрат метрез 30 сюрс манетлэсь дуно луыны кулэ ӧвӧл. Азьвыл аръёсы элькунамы егит семьяослы эконом классъем улонниос ӝутӥськизы. Программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен 5 сюрслэсь уно егит семьяос корка пырон лэсьтӥзы. Но улоннилы кулэяськон быремын ӧвӧл на. Соин ик семьяослы улон юртъёс лэсьтон но капчиятэм дунын квартираос висъян азьланьтэмын луоз. Но таиз программа 17 категорие пырись семьяослы чакламын. Сюресэз выльдэм улсын огдыре кӧня ке ужпумъёс сэрттӥськизы-пертчиськизы Пичи Пурга ёросысь Косой гуртын. 3700 метр кузьдалаем сюрес но котырысьтыз инфраструктура гужем куспын лэсьтэмын. Ужъёс йылпумъяськыны кулэ арня пумын. Косой гуртын нуналлы быдэ бадӟым техникалэн ужамез кылӥське, но гуртоослы со уг люкеты, оскон сётэ. Тани, тани соослэн но умой сюрессы луоз. Угось сюрес ӧвӧлэн татын трос шугъяськонъёс кылдылӥзы. Умой ӧй вал. Зор ке, дэри луэ, а толзэ пельтэз, не проехать, шел луэ тани. Сюресэз лэсьтон ужъёс кутскизы инвожо толэзе. Озьы 3700 метр кузьдалаем сюресэз куинь толэзьскын быдэстӥзы шуыны луоз. Со улсын котырысь инфраструктура но выльдӥськиз. Здесь очень была серьёзная замена инфраструктуры. Как видели, вот конкретно в Косоево поменяли практически всю линию электропередач. Также была замена моста, перенос газопровода был. Ну, очень много таких, помимо дороги, инфраструктура была сделана. Со сяна но трос лэсьтэмын. Сюрес котырысь донгатэм бугыръям сюй ӵошкытатэмын, отчы турын киземын. Нимысьтыз вераны кулэ выж пумысен. Пулэсь лэсьтэмез интые кортлэсь но бетонлэсь рос-прос выж кылдӥз. Озьы сюрес лэсьтӥськем улсын огдыре кӧня ке ужпумъёс сэрттӥськизы-пертчиськизы. Нош ужпум вал школа сюресэз выльдыны. Ӵапак школа сюресъёсты тупатъян программая ужъёс быдэстӥсько. Солы федерал но элькун бюджетъёсысь 45 миллион манет коньдон висъямын. Пиналъёслы нырысь ик толалтэ ветлыны кулэ школае, 3700 метр мыныны кулэ самый матысь населённый пункт доры. Соослы толалтэ кезьыт, и соин ик в первую очередь малпаськом вал то, что пиналъёслы И то, что ещё, значит, милям ООО «Уромское» вань сельхозпредприятиемы, кудӥз туннэ нуналлы луэ передовой хозяйство, и солэн тани та деревня дорын вань фермаез. Туннэ сюрес вылын берпуметӥ ужъёс мыно ини. Арня пумозь ваньмыз йылаз-пумаз вуттэмын луыны кулэ. Нош азьланяз сое асфальтэн шобыртозы. Но таин гинэ Уром муниципал кылдытэтын уг буйгатско, матысь аръёсы мукет гуртъёсын но сюресъёс выльдӥськозы. Юргис Алексеев, Елена Лебедева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын Россиысь калыкъёслэн ассамблеязылэн Приволжьея ресурс центрез усьтӥськоз. Огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя со центр Владимир Завалинлэсь, йӧскалык политикая министерствоын трос аръёс ӵоже кивалтэм азьветлӥсьлэсь нимзэ нуллоз. Отын Приволжск федерал округысь йӧскалык огазеяськонъёсты дышетозы, огазеяськонъёслэсь ёзчиоссэс дышетозы, ужаны юрттэт сётозы. Удмуртиын йӧскалык политикая министерство 20 ар ӵоже пайдаё адӟем кармон ужамен сыӵе центр усьтыны луонлыкъёс кылдэмын. 6-тӥ куарусёнэ Ижкарысь Эшъяськон юртын ресурсъя выль центр кылдытон пумысен юанъёсты, ужпумъёсты эскерозы. Ужрад ортчоз Удмуртиысь калыкъёслэн ньылетӥ конгрессы радъяськем улсын. Быдэс Россиысь 400 пала ӧнерчиосты витё пӧртэм улосъёсысь тӧрлык, йӧскалык огазеяськонъёслэн, эшъяськон юртъёслэн кивалтӥсьёссы. Удмурт Элькунлы вань мае возьматыны, малы дышетыны но. Ми одӥг ар куспын лэсьтӥськом 200-лэсь тросгес пӧртэм проектъёс но ужрадъёсыз. Но, вераса ке, огъя вераса, туж сыӵе нырысетӥез асьме вормон та удысын, мон шуысал, ми быгатӥм одӥг команда лэсьтыны, одӥг командае пӧртэм адямиос люканы. Йӧскалык политика министерстволэсь ужзэ котькуд вакытэ валтӥсь интые поттоно. Калыкъёсты огазеяса, кужымзэс ӧръяны быгатыса гинэ кунлык кылдэ. Трос калыко Россиын со огез бадӟымез но секыт быдэстоно ужпум луэ. Туж бадӟым ужез со бордын, чтобы калыкъёс, калык, трос пӧртэм калык куспез, ну, кызьы шуод, возьыны, юн возьыны, а ведь, чтоб со калыкзэс валаса, ӵош одӥг мылкыдын мед улозы и одӥг мылкыдын мед ужалозы. Вот тӥни со бордын солэн самой, ну, шуом, кулэлыкез. Йӧскалык политика министерство Удмуртиын 20 ар ӵоже ужа ни. Россия улосъёс пӧлысь калык кусыпъёсты герӟанъя элькунмы тужгес но умой югдур кылдытэменыз висъяське. Та аръя визьнодэз вӧлмытыны, ужын пумиськылӥсь янгышъёсты палэнтыны сӥземын луоз ресурс центр. Александр Бекузин, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт удысысь бусыосын ю-нянь октон уж азьланьтӥське. Пичи Пурга ёросысь Нырысетӥ Май гурт возёсын туэ ужзы капчиенгес мынэ. Герӟаськемын со выль техникаен. Возёсэ выль туала комбайн басьтӥзы. Солэсь ужамзэ дунъяз Надежда Николаева. Пичи Пурга ёросысь Нырысетӥ Май гурт возёслэн бусыосаз комбайнлэн куараез пеймытозь уг чалмы. Гуртоос ю-тысез октон бордын тыршо. Валтӥсез уж Николай Волковлы оскемын. Туэ солы выль комбайн сётӥзы. 800 гектар вылысь ю-нянез араз кутсаз ини. Комбайн куинь донъёсты воштэ, данъяськыса вера механизатор. Бункерысь 7 тонна кутсам юэз машинае 2 минутскын кисьтэ. Ваньмыз компьютеризация, автоматизация, камерае пукиськод, кнопкаоссэ зыбылӥськод, ваньмыз со ачиз, ачиз настроить каре, кыӵе культуралы. Туннэ ӵуказе кутсалом сезьы, ӵуказе йыды кутсалом. Озьы вераськод солэн, кнопка зыбкод но, и весь ваньзэ ачиз, ачиз настроить каре. Выль комбайнэн ю-нянез октон ужъёс вакчи дыр куспын йылаз-пумаз вуттэмын луозы, шуо кивалтӥсьёс. Туннэ Нырысетӥ Май возёсын ӝыныез юос утялтэмын ини, куазь гинэ ӧжытак люкетӥз. Зоръёсын валче уж ӝегатскиз ик. Али гуртоос кын улэ гырон но ӟигез, чабеез кизён борды басьтӥськизы. Нырысьсэ тани уборкаез йылпумъяны кулэ быдтыны. Собере числа тани 10-э, 15 числаосы ми утыр числа 10-го, наверное, потом уже кукурузаез утялтыны. Милям основной направление на кукурузу. Основной силос милям кукуруза. Турынъёс дасямын, куросмы милям кылем арын но вань, но тоже ваньзэ куроез но прессовать кариське, кудзэ асьмелы кулэ, созэ гинэ прессовать кариське. Толалтэлы но пудо сиёнъёс ӝыныез дасямын ини. Али вань кужым ю-нянь октонэ лэземын. Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Европаысь, США-ысь но эшшо кӧня ке кунъёсысь сиён-юонъёсты Россие вайылонтэм сярысь пуктэт дунъёс вылын уг шӧдӥськы. Уг шӧдӥськы. Элькунамы нимысьтыз кылдытэм мӧри дунъёсты нуналлы быдэ эскерыса возе. Дунъёсъя югдур огсыр возиське. Ӧнерчиос вузкаронниосысь 40 пумо сиён-юонъёсты чакласа возё. Со йӧл, сӥль, чорыг, вӧй но мукет. Берло дыре кӧнялы ке гинэ дуноязы кунгож сьӧрысь ваем емышъёс: сакыр, чабей, пызь но нянь. Но ӧнерчиос верамъя, та сиён-юонъёслы дунъёс арлы быдэ та вакытэ ӝутско. Пусйыны кулэ, Удмуртия мултэсэн ваньбур поттэ. Элькунысь вузкаронниосын 80 процентэз асьме дорын поттэм сиён-юонъёс. Кылемез гинэ мукет улосъёсысь но кунгож сьӧрысь лыктэ. Улосчиосмы ӝожтӥсько автозаправкаос вылэ. Автозаправкаосын катрадлыкез тӥян учыръёсъя Роспотребнадзорлэн элькунъя управленияз 26 вазиськонъёс вуизы. Шаерамы улӥсьёс ӵемгес ӝожтӥсько бензинлэн уродэзлы, эстӥськонэз куремлэсь ӧжытгес понэмлы но дуныз пумысен умойтэм ивор сётэм вылэ. Вань учыръёсъя эскеронъёс ортчытэмын, шараям янгышъёсъя административной эрикрадэз тӥян сярысь 21 протоколъёс гожтэмын. Соосъя юнматэм штрафъёслэн огъя быдӟалазы 40 сюрс манет тыр. Та минутъёсы Ижкарын баскетболэн шудонъя Удмуртилэн кубокез понна усьтэм ӵошатсконъёс кутско. Ужрад командаослэн Россилэн чемпионатэзлы дасяськон улсын ортчытӥське. Туэ со нырысьсэ радъяське но калыккуспо инлыкен мынэ. Вожвылъяськонэ пырисько Иркутскысь, Пермь шаерысь, Челябинскысь но Казахстанысь командаос. Ваньзы Россилэн Суперлигаез шудо. Ӵошатсконъёс Ижысь кун эм академилэн спортъя огъетаз мынозы. Учкисьёс понна пыронэз эркын. Дунтэк. Туннэ Ижкарысь «Купол» «Родники» но Челябинскысь «Динамо» пумисько. Таин туннэ ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.